Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Pŏng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, biă dah amăng mơguah lơ 21 blan 4 thun 2022. Tui mơ̆ met wa ayŏng adơi, biă dah gơmơi hmâo mă tơlơi phrâo hiam kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư, yua dah ƀing công an Yuan klin dŏ ngă tơjuă, ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah anŭn ta hmâo ƀuh hăng tơlơi anai. Laih anŭn Yuan klin ñu dŏ ngă nanao hăng tơlơi sat ƀai. Pơrăm pơrai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi truh pŭt hơgŏm. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai kâo hmâo mă, laih mơ̆ng tring, să Hbông kơ ƀing gơmơi. Ñu hmâo pơr đĭ, laih anŭn ñu hmâo laĭ đĭ kơ kâo, kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi Yuan klin. Laih anŭn pơtrŭt nao kơ ƀing Jrai mluk, kiăng mă bruă, laih anŭn ngă tơjuă ană ƀôn sang, laih anŭn kiăng ngă tơnap kơ phung Yuđa kơ ƀing ta. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah anŭn tui tơlơi ih ƀuh, laih anŭn kâo hmâo ră đĭ, laih mông anai dŏ nanao ƀing Jrai mă bruă kơ lăm kơnuă, lăm să, laih anŭn rĭm hrơi ñu nao pơ sang ƀing phung Yuđa. Laih ñu huĭ jơnum, huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, laih huĭ ngă hiam, ngă klă. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Biă dah kơnuk kơna Yuan klin ñu kiăng kơ ƀing ta ngă sat, laih ngă ƀu hiam ôh, yua kơ ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, samơ̆ ƀing Jrai kơ ƀing ta anai kơpĭl hrup hăng mơ̆ng kia bui. Ñu kơpĭl anai lĕ, biă dah ñu ngă tui tơlơi ñu kiăng. Ñu ƀu thâo ñu kiăng tui yang hiam, dah ngă tui yang sat. Tui anŭn mơ̆n ƀing ñu lĕ ñu mă bruă kơnuk kơna Yuan klin djơ̆, samơ̆ djơ̆ mă črăn ñu. Samơ̆ tơdah ñu brưh mưč kơ ƀing phung Yuđa, brưh mưč kơ ƀing đaŏ Ơi Adai, samơ̆ ƀing ñu ƀu djơ̆ sa tơlơi hiam klă ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo kiăng truh kơ abih bang ƀing ta. Hmư̆ ră anai, wơ̆t hăng ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Đêga kâo khăp kiăng lăm čar tơpơngư, wơ̆t hăng čar Kur, wơ̆t hăng čar Thái, wơ̆t hăng čar Mi, wơ̆t hăng čar Prang, wơ̆t hăng čar Canada, wơ̆t hăng Finland, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi, biă dah dua hrơi rơgao, ƀing kâo hmâo mă lĕ ƀing pô polis, laih anŭn Jrai, ñu ngă bruă kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn ñu nao tuah sem kơ phung Yuđa. Laih anŭn tơña tui anai tơña tui adih, anŭn mơ̆n anăn ñu lĕ Ksor Mam. Ksor Mam anai, biă dah anŭn lăm ñu mă bruă kơ công an huyện, biă dah công an xã, lăm să Hbông. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, Ksor Mam anai ngă tang hăng tui tơlơi kơtrưh ang kơ ñu. Laih anŭn ñu tŭ ngă brưh mưč kơ ană ƀôn sang, lăm plơi Kueng, lăm plơi Kơte, lăm plơi Tư Phă, wơ̆t lăm plơi Ring, wơ̆t hăng lăm plơi Dek, lăm plơi Tê Hai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ih ƀuh, Ksor Mam anai jing sa čô mơnuih. Biă dah Ksor Mam anai jing sa čô mơnuih. Ih ƀuh mơ̆. Hơget lĕ ƀing Yuđa ñu ngă kơ ƀing ta lĕ, ơ met wa ayŏng adơi. Hơget ƀing Yuđa kơ ƀing ta ngă kơ ƀing ñu dŏ lăm să Hbông. Ƀing đaŏ kơ kiăng kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai mơ̆ng hmua truh sang, mơ̆ng sang truh hmua. Samơ̆ ƀing ñu ƀu thâo hluh ôh met wa ayŏng adơi. Tui anai kâo kiăng pơtă kơ ih, ơ Ksor Mam. Kâo thâo kơ ih mă bruă lăm chủ tịch ba ƀôdah nao bruă lăm să công an chức vụ hơget ih djă lăm anŭn. Ih djă grăt hơget lăm amăng să Hbông kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo kiăng pơthâo brơi kơ ƀing ih kiăng thâo hluh. Laih anŭn thâo krăn kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao huă sui ih laih nao klĕ mơnŭ, klĕ bui, klĕ nao ngă tơnap sang anŏ ih. Samơ̆ brơi ƀing ih thâo hluh, ƀing ih anăm ngă ôh tui Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Ƀing đưm dih đưm đă ră hlâo, ih tơkeng mơ̆ng pă? Ih rai mơ̆ng Hà Nội hă dah rai mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta? Anai, kâo pơtô brơi kơ ƀing ih. Lu mơnuih lĕ ñik ñak kơ phung ƀing arăng đuaĭ. Đuaĭ laih anŭn lĕ ƀu hmâo sa huă ñăm ƀơ̆ng. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi anŭn lĕ tơlơi ƀlŏr lĕč ƀing cách mạng, tơlơi ƀlŏr lĕč ƀing Việt Minh, tơlơi ƀlŏr lĕč ƀing mơ̆ng ngă cán bộ, tơlơi ƀlŏr lĕč ƀing ngă thôn trưởng, công an viên, hrup hăng ƀing Ksor Mam. Tui anŭn mông anai kâo kiăng pơtă kơ ƀing hlơi pô dŏ thâo hluh, laih anŭn hlơi pô thâo hluh. Ơ Ksor Mam, mông anai kâo pơr đĭ hăng tơlơi kơ ƀing ih ngă bruă ka ƀu djơ̆, ka ƀu djơ̆ lăp amăng hơtai ană plơi pla ôh. Ƀing ih lĕ djơ̆, ƀing ih djă kơčŏk mơñum pai hăng Yuan, pơkhĕk hăng Yuan. Laih anŭn ih pơtrŭt nao, arăng pơtrŭt kơ ih, ih nao. Laih anŭn ih lăng sŭ, laih ană ƀôn sang djru đaŏ. Laih anŭn ih laĭ glaĭ pơ ƀing Yuan klin, kiăng ngă kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ kâo laĭ brơi kơ ƀing ih, anai kâo či pơdah brơi kơ ƀing ih. Anai, ao Jrai ta anai nè. Ih ană Jrai, ƀu djơ̆ ih ană Yuan ôh. Laih anŭn dơ̆ng ih tơbiă rai mơ̆ng hlung kian kơ amĭ ih lĕ, ih Jrai. Arăng pơanăn kơ ih Ksor, ƀu djơ̆ arăng pơanăn ih Nguyễn ôh. Kŏn ƀu djơ̆ arăng pơanăn ih Đinh lĕ mơ̆n. Kŏn djơ̆ arăng pơanăn ih nă ƀing phung djuai ania Nguyễn thâo ƀôdah nă họ Ngô thâo, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ mông anai ih Ksor Măm. Lăm lih kâo anai, ih Ksor Măm. Ksor Măm anai ih phung djuai ania. Ană Đêga kâo, ih ană tơčô FULRO. Laih ih ană tơčô Đêga, laih ih jing lăm djuai ania kơ kâo mơ̆n. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo čŭt ao Jrai ră anai. Kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ih pŏk amăng klŏng klŏk, klŏng klik kơ ih, kiăng thâo hluh. Ƀu djơ̆ ôh ta ană Jrai lĕ pơdjai dua ană Jrai, ƀu djơ̆ ôh ta ană Jrai kiăng pơrăm hĭ ƀing djru đaŏ. Tui anŭn tơlơi tui mơ̆ng pă ih mă. Ih anŭn sa čô ană Jrai. Tơdah ih rơmơ̆n pă ih tơña bĕ ia ană Jrai, ƀing djuai ania ƀing ta. Dăm ñu klih. Ñu hmâo klih ôh, ih tơña bĕ ia Yuan. Ih nao huă bĕ soi Yuan. Ih nao đĭ bĕ sang Yuan. Tui anŭn kâo kiăng pơhluh brơi ih. Tui anai kâo. Kâo lĕ amĭ kâo Jrai, ama kâo Jrai, ơi yă kâo Jrai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ kiăng kâo mă bruă brơi kơ Yuan kiăng pơdjai ană phung djuai ania. Kâo ƀu hmâo tui ƀing ih ôh. Samơ̆ mông anai kâo pơhiăp nao, kâo pơit nao, kâo pơhiăp pơdŏng pơhiăp đeh. Anăn ih lĕ đơ đam anih anŏ arăng thâo laih. Samơ̆ pơpă ih či đuaĭ nao sa hrơi tơdơi. Tơdah ih dŏ ngă kơtang phung djru đaŏ, sa hrơi tơdơi hmâo ƀing phung djru đaŏ, ih pơdơi laih bruă anŭn, phung djru đaŏ nao kơnăp ih pơhmua. Hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn lăng. Tơdah ih pơmĭn lĕ, djơ̆ lĕ, ih hơdơr lĕ, wa Siu Ñu. Đưm đă ră hlâo tih ñu ngă chủ tịch xã Hơpŏk. Ñu ngă kơtrưh ang iâu ƀing đaŏ Ơi Adai kơ, laih anŭn pơrông kơ, laih anŭn mă brơi ƀing công an taih. Samơ̆ ră anai, tui ih hmâo lah. Nao đih hmua pơtơnung tih lah. Đih hmua pơtơnung tih. Hiư̆m pă lĕ. Lŏn ta mơak, Yuan kơđăl hĭ ia laih. Laih ñu phŏk brơi phai brơi, lŏn gah plơi dăp plơi ơi gah plơi ană pơtao ta dŏ Phai Yang anŭn. Čư̆ Phai Yang, kâo dŏ čư̆ Phai Yang. Kâo tơdip hăng pơtao đưm đă ră hlâo tih. Amĭ kâo ba ană kâo čơđai đet neo. Amĭ kâo ƀơ̆ng huă hăng ƀing pơtao. Laih anŭn amĭ kâo ngui hăng ƀing pơtao. Ñu hiăp bit mơak mơai. Samơ̆ mông anai, ih hmâo amăng kia hrup hăng ƀu hmâo. Ƀing ih kiăng pơdjai phung djuai ania kơ ƀing ta. Ih lăng bĕ, phung djru đaŏ anai kĭt ñu ngă soh hăng ƀing ih. Tơdah ñu soh ñu klĕ mơi thâo ih mă ataih čăm ñu pơdjai ñu tơmăn, kâo tŏ ư. Samơ̆ tơdah ƀing ñu ngă hăng tơlơi tơpă siam, ih anăm ngă sat kơ ƀing gơ̆ ôh. Gơ̆ ƀu hmâo soh ôh. Gơ̆ ƀu hmâo klĕ mơi klĕ ƀâo amĭ ama ih ôh. Gơ̆ kŏn pơdjai laih prung prăng kơ amĭ ama ơi yă ih lĕ. Gơ̆ ƀu kŏn tơ̆n truyền ih lĕ. Gơ̆ ƀu iâu ih nao đaŏ ôh, gơ̆ ƀu iâu ih ngă hơget ôh. Samơ̆ brơi ƀing ih hluh brơi kơ gơ̆, pap brơi kơ gơ̆. Anăm nao taih amăng kơ gơ̆ ôh. Anăm nao ngă tui anai tui adih pơtrŭt. Ksor Măm. Kâo iâu anăn ih mông anai. Yua dah kâo ră brơi rô rai ƀing ih, yua kơ ih hrăm hră. Kâo ƀu thâo ôh, tơdah ƀing ta mă bruă pơsă. Tơdah lu anih lĕ, anih 9, lu anih lĕ, anih 12. Samơ̆ dŭm tơlơi ih hrăm, arăng lĕ phổ thông ka ƀu đu ôh. Tơlơi chính trị, tơlơi tâm lý xã hội, tơlơi nhân văn cả thế giới, ih ka ƀu đŏk ôh. Tui anŭn mông anai, ih pơmĭn lĕ ih ngă khua, ngă ang, ngă kơtang, ngă kơƀui laih anŭn ngă lŏm ta tơlơi sui sat. Samơ̆ brơi kâo laĭ brơi kơ ih. Plăt ta tơkeng mơ̆ng hlung amĭ ta. Amĭ ta ƀu hmâo mă ôh samơ̆ ao Yuan mơ̆ng, ao rơdai mơ̆ng Hà Nội adih. Amĭ ta mă ao anai pơčut brơi ta, ơ met wa ayŏng adơi. Amĭ ta pĕ kơpai. Amĭ ta hăm lui. Laih amĭ ta kơ lĕ, ñu ngă lĕ, ñu pơtroi. Pơtroi thâo mơ̆n. Kiăng tơbiă ană hrĕ mơrai mơ̆ng ană kơpai. Laih dơ̆ng ñu pah mô, laih anŭn kăm thâo mơñam. Laih mơ̆ng giŏng ao. Brơi tui anŭn mông anai kâo laĭ brơi kơ ih ta kiăng thâo hluh. Anăm ƀing ih ngă tŭ juă ană ƀôn sang. Anăm ƀing ih ngă kơtrưh ang. Yua kơ mông anai ƀing ih ngă công an viên. Yua mông anai ƀing ih ngă công an xã. Yua mông anai ih ngă kơ chủ tịch. Samơ̆ brơi ƀing ih hơdơr ană plơi pla ƀôn sang kơ ƀing ih. Ih kơƀah hŏng hra. arăng či pha brơi kơ ih. Anăm ƀing ih ngă kơdrưh kơang. Samơ̆ đuč nuč ñu sa hrơi tơdơi. Hrup hăng ƀing ih hyu. Ih tơ lăng bĕ. Rơmah Nhơn mông anai, ñu tŭ ngă chủ tịch tơnăm mơ̆n hă. Ñu pơtui hyu hă ka. Samơ̆ ih tơ lăng lĕ. Wa Ñriu hă anai. Ñu tui ih hmâo lĕ lah. Kâo laĭ brơi ƀing ta. Nao đĭ čư̆ anŭn, lŏn ta hiam, ta brơi kơ Yuan, lŏn ta sat lĕ mă kơ ta, mlŭk kơ ta ƀu thâo pho. Pơtô, ia pơtô kơ ƀing Jrai pai kơ ƀing ta, mlŭk ƀing ta ƀu thâo pho. Yua hơget kâo laĭ anŭn, kâo dưi hil kơ ƀing ih ră anai. Kâo hil ƀing ih tơlơi keh găl. Kâo laĭ ƀing ih tơlơi kiăng tơlơi thâo hluh. Ƀing ih pơm ngă phung djuai ania kơ ƀing ta, hơget phung djuai ania ƀing ta ƀơ̆ng mơ̆ng pơkê. Tơdah ƀing gơ̆ đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ čar Kur, gơ̆ yua gơ̆ ƀu tŭ ƀing Yuan klin kơ arăng ngă sat. Yua gơ̆ ƀu tŭ hăng tơlơi keh găl ană mơnuih. Ih ƀuh mă abih bang bruă lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ih thâo hluh yơh, cách mạng hăng ană Jrai ta. Jrai ta dŏ hmâo plơi, djơ̆ mơ̆ hă, ƀing Yuan hmâo plơi ôh, ƀing Yuan dŏ ča ƀing Yuan. Pơ Jrai ta dŏ hmâo plơi, plơi anŭn lĕ chính gốc. Pơ lĕ ƀu hmâo plơi, ƀu hmâo plơi anŭn ñu rai dŏ, rai dŏ, rai dŏ đôč. Thâo hluh yơh ƀơi anŭn. Samơ̆ ƀing ih thâo laih lŏng hô kơ ƀing ih, ƀing ih thâo laih plơi pla pơtao ƀing ta, thâo laih abih bang bruă. Tơdah ƀing ih dŏ ngă tui hăng tơlơi ih kiăng ngă, tui sa rơmơi, ƀiădah ngă tui hăng tơlơi kơ git, arăng git gai. Tơdah ƀing ih ƀu đaŏ Ơi Adai lui, brơi arăng đaŏ Ơi Adai. Tơdah ih ƀu ngă tơlơi hiam lui, brơi arăng ngă tơlơi hiam. Samơ̆ ih ngă hơget tơlơi sat kơ truh ană ƀôn sang ƀing ta. Ƀing ih pơmĭn kŏ glô ih prŏng, samơ̆ kâo lăng kŏ glô ih anet đôč. Ƀing ih lăng, ƀing ih nao mơ̆ng kia ih thâo hluh, samơ̆ thâo hluh brưh mưč kơ ană ƀôn sang. Ƀing ih sa čô mơnuih ƀu hiam klă ôh. Ƀing ih prŏng tơngă mơnuih sat ƀai. Tơdah ƀing ih thâo hluh, plăk mĭ tơkeng, ih mă ao rơdai djơ̆, kâo či yap kơ ih ană Việt Minh. Kâo či yap ih ană Hà Nội, kâo či yap ană ih Sài Gòn. Samơ̆ ih plăt mơ̆ng hlung, ih mă čuak ao Jrai ta. Ih plăt mơ̆ng hlung, čuak amĭ ama ih nao pơmem. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai Ksor Mam jing sa, mă bruă mơ̆ng să Hbông kơ ƀing mơi. Laih tui anŭn, ƀing kiaŏ phung yu đaŏ ñu hmâo laĭ ră pơ kâo. Sa čô mơnuih anai, prŏng lăng sŭ čŭ tơña. Laih prŏng ngă ča, ngă ană ƀôn sang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơdơi ƀing ih thâo krăn. Tơdah ƀing arăng brơi kơ ƀing ta tơlơi tui ƀing đaŏ. Samơ̆ ƀing pô hlơi ngă sat kơ ƀing ta, ta či ngă glaĭ kơ ƀing ñu hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ mông anai tơdah ƀing ih dŏ plơi pla, tơdah ƀing ñu taih kơ ih ƀu hmâo tơlơi soh, ih tui găn ƀing ñu pơhmua. Ih iâu 50 čô phung yu đaŏ ta. Lĕ ih mă, ih čao lui ñu. Ih kơ pĕ pơhmua ƀing ñu, anăm huĭ ôh. Ih dŏ pơhmua ƀing ñu. Anăm huĭ ƀing ñu ôh. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Ƀing ñu taih kơ ih lăm sang jơnum. Ƀing ih tui iâu phung djuai ania klâo pă boh plơi. Ih nao krăp pơ ñu hmua. Ñu nao pơhmua hă ƀu pơhmua. Laih anŭn dơ̆ng, mông ih nao tum dar ñu, ih laĭ bĕ. Mơ̆ng pă ih rai. Laih lŏn pă ih ngă. Lŏn amĭ ama ih Yuan Hà Nội hă, dah lĕ lŏn ană ơi yă ơi adon ih mơ̆ng ană lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ñu laĭ anŭn, lŏn Hà Nội, pơkiaŏ đơ ñu pơ Hà Nội tih. Pơlŏk kơ ñu dŏ mơ̆ng plơi pla ta. Tơdah ƀu djơ̆ pô pơkiaŏ đơ ñu. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ñu lĕ ñu ƀuh laih. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn lĕ, ƀing mă bruă kơnuă tui anai anŭn lĕ, ñu hmâo tơlơi pơdrŏng sah ôh. Ƀing đaŏ ta pơdrŏng sah. Ƀing mơnuih thâo hluh pơdrŏng sah. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn. Lăm plơi ring kơ mơi, ƀing mơi anŭn. Tui kâo ƀuh. Ƀing ñu pai anŭn, ƀing ñu pai yŭp hăt laih anŭn ngă. Ƀing bruă ană să lĕ ƀu hmâo tơlơi pơdrŏng sah ôh lah. Ƀing ñu ngă tơlơi brưh mưč kơ ƀing ñu đôč, ƀing ñu ngă tui bruă Yuan klin djru ƀing ñu. Samơ̆ tơlơi pơdrŏng sah anŭn, ƀing đaŏ Ơi Adai soh, plơi ƀing ƀơ̆ng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Kâo laĭ brơi ƀing ih anŭn. Tơdah ƀing ih ƀu tin, ƀing ih lăng lĕ. Tơdah ƀing plơi Kueng tha, ƀing tơlơi plơi ană Dek tha, plơi Kơte tha, tơlơi ƀing ƀơ̆ng ñu đĭ anŭn. Ƀing ñu ƀiă dah anŭn tơlơi ƀơ̆ng drah kơtăk ană plơi pla đôč. Tơdah kơnơ̆ng tơlơi ƀing ƀơ̆ng lĕ, ƀu rơgao ƀing đaŏ. Kâo laĭ brơi ƀing ta. Ƀu rơgao ƀing đaŏ, yua hơget lĕ kâo laĭ ƀu rơgao ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ ñu hmâo tơlơi kơnâo dơ̆ng, tơlơi khăp, tơlơi pap dơ̆ng, laih thâo ƀuh tŏ jum met wa ayŏng adơi dơ̆ng, laih anŭn, nao pơpă, nao pơ anŭn thâo mơñum mă ia mih dơ̆ng, laih hŏt kŏn djŭp. Nao ia pai kŏn mơñum, laih prăk dŏ amăng thùng ao thùng sôm. Pơ lĕ ƀing ană mă bruă cán bộ lĕ. Pŏk pô anai ñu ƀiă pô adih, pŏk pô adih ñu ƀiă pô adih, laih anŭn abih prăk ñu. Laih anŭn djŭp hŏt kơ mơ̆ djai hĭ ñu. Sang ană ñu, ơi yă ñu prah prah. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo sa čô ană Jrai, kâo čut ao Jrai, kâo kiăng pơr đĭ. Laih anŭn kâo kiăng pơhiăp đĭ, hăng tơlơi kơjăp brơi kơ pran jua ƀing ta. Kĕ phĭ đĭ hơtai, laih mă bruă brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm huĭ ôh, Yuan klin ñu dŏ ngă tơjuă kơ ƀing ta, tơdah ƀing Jrai ta dŏ ngă tơjuă. Brơi ƀing krăp kơ ñu. Pơpă boh plơi, hơget dŭm pă ñu kơtang, tơlơi kơtang, tơlơi kơnong. Tơdah ƀing ñu djă jrao, ih tui pơglưh kơ ñu. Tơdah ƀing ñu ngă tui tơlơi sat ƀai, ih pơglưh. Ih đaŏ Ơi Adai ih kơdŏng nŏ tơlơi sat ƀai. Ih đaŏ Ơi Adai ih ƀu kiăng ôh tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ƀiădah anŭn tơlơi răm rai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀuh. Mông anai kâo pơhiăp đĭ kơ ƀing ih, laih anŭn kiăng ƀing ih thâo hluh. Laih anŭn mông anai dŏ Ksor Măm dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang lăm să Hbông. Samơ̆ tơdah ƀing ñu nao kơ ƀing ih nanao ih hlơi mông. Ƀing ih tơña, mơ̆ng pă ŏng rai, ih tơña kơ ñu. Tơdah ñu laĭ kâo rai mơ̆ng sang, sang ih pơpă, plơi ih mơ̆ng pă, pơpă huyện ih, pơpă tỉnh ih. Laih hlơi amĭ ama ih, ơi yă ih hlơi. Ơi yă ih mơ̆ng Hà Nội hă, mơ̆ng Sài Gòn hă, ƀiădah ơi yă ih mơ̆ng Plơi Ku, ƀiădah mơ̆ng plơi pla ta anai. Ƀiădah ih ană Jrai hă ană Yuan, ih tơña ñu. Hơget ñăm ih ƀơ̆ng, laih mơ̆ng đưm ră hlâo amĭ ih tơkeng kơ ih. Tơl amĭ ih ƀu thâo hluh, mơ̆ng kia ih ƀu thâo hluh. Ơ met wa, ih kiăng brơi kâo tơnŭn. Samơ̆ tơdah ñu laĭ hiư̆m pă, brơi ƀing ih iâu răp kâo. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀuh eng mông anai, kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta, laih anŭn lăm să Hbông kơ mơi Ksor Măm anai dŏ ngă sat nanao kơ met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng brơi ƀing ih mă bruă kơ Ơi Adai, laih anŭn tơlơi đaŏ Dêga kơ ƀing ta hmâo sĭt sa hrơi tơdơi. Ih ƀuh, hơdơr glaĭ tui tơlơi pơr kâo tăm brơi. Lŏn pơpư̆ čư̆ mơguai či hmâo tơlơi truh sĭt. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n anăm lĕ ngê ngô ôh, lĕ Ơi Adai ƀu hmâo sĭt, Ơi Adai hmâo sĭt. Samơ̆ brơi ƀing gir run mă bruă, laih anŭn gir jơnum, laih đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing arăng ngă sat kơ ƀing ih, ƀing ih hơdơr bĕ arăng ngă sat Khua Yang Yêsu. Tơdah ƀing arăng ngă tơnap kơ ƀing ih, ih hơdơr bĕ arăng ngă tơnap kơ ană Israel. Ta mơ̆ng Israel dih, met wa ayŏng adơi, ta ană Yakôb. Samơ̆ tơčô Yakôb. Samơ̆ lu ƀing mơnuih, ƀing Yuan klin ñu pơtrŭt kiăng ngă sat. Ƀing Yuan klin ñu kơkuh kơ yang ană Jrai, ta anŭn jing ñu ta kơkuh kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀuh eng. Mông anai hơdơr brơi ƀing ih mă bruă. Samơ̆ kơnh tơ̆ng tơdah ih kiăng hmư̆ tơlơi kâo pơtă, laih anŭn ră ruai tơlơi video pơanăp. Kâo rơkâo kơ ih đăng ký, laih lăng chia sẻ nao tui ayŏng met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta, kiăng thâo hluh, laih anŭn kiăng thâo djă pioh, laih anŭn pô hlơi sat, pô hlơi hiam. Ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn bơni lu.